ci, co jej oczu nie widzieli nigdy. Z jej imieniem na ustach w Hiszpanii konali, marząc na złotych skałach o Mazowsze polar. Dla niej w czarnych płaszczach podróżnie zjeżdżali do posworycznych portów Konstantynopola. Za nią tęskni długo po nocach i rankach na dalekim zachodzie w Ameryki w jej premiach i pieśni o niej snuli i o jej kochankach zatraconych, zawianych śniegiem na Syberiach. Mówią im obcy ludzie, po co cierpieć dla niej? Tłumaczą, że nie warto, że jak gwiazda pierwsza, ale oni nie słyszą, na śmierć zakochani i dalej za nią gonią, po lądach, po zmierzchach i dalej znoszą dla niej pod niebem nieszczęścia, śmiertelny chód wygnania na mongolskich mrozach. I w nowe idą piekło, zaciskając pięści na dno podleń ludzkich w niemieckich obozach. I dalej o nią walczą na Norwegii śniegach i na piaskach Egiptu w rozpalonym wietrze. Umierają samotnie w galijskich szeregach i w Anglii wiecznie wolnej wznoszą się w powietrze. Jawiła im się Polska z dziecinnych, jasnych snów.
ojczystych pieśniach i opowieściach przetrwała. Wierzyli, że gdy w chwale powróci kiedyś znów, to będzie sprawiedliwa, wolna i wspaniała. A trzeba było jednak aż wojny światowej, hekatomby poległych, męczeństwa i męstwa. I się w świecie wyłączył wreszcie ład nowy, ta częściowa przyczyna polskiego zwycięstwa. Zapomnieli współczesnej historii niełatwej, polskie sprawy im z oczu nie spędzają już snu, a wolność nigdy nie jest dana raz na zawsze. Tak wielu obojętne, co po nas będzie tu. A ci, dla których wiara i Polska to nie mit, cierpliwie muszą czekać na nowy w kraju świt. A póki co przechować za każdą nawet cenę podległość niepewną na wyborców życzenie. Dziękuję. Zapraszam na scenę Wiktor Jecera w utworze Gdy w noc wrześniowe przygotowuje się Katarzyna Nibus.
Pisztą. Pisztą mnie, gdy ci smutno, gdy los cię przygniata, gdy cię bliscy odstąpią i z biedą się zbratasz, gdy cię od ust odejmą i łyżkę, i talerz, kiedy przyjaciela nie będziesz mógł znaleźć. Pisz do mnie, ja mam serce jak morze głębokie i to wielkie pod niebem, bez dachu, bez okien. Mój zagon mi zabrano i pługi, i brony, pluk, gdzie z matką siadywał, po pracy strudzony. I kraju przeżyłem, już kawał ogromny, włos się jeży, gdy wszystkie zdarzenia przypomnę. Przyjaciele odeszli, żyć chcieli inaczej. Nie natomiast drogę cierniową przeznaczę. Nie mam łanów, nie zbieram, bo przecież nie sieję, ale mi zostały skarb wielki, nadzieję i ręce. Chłopskie ręce, sękate jak sosna, gdy jak w sztormie na morzu, z te łodzi i wiosła pomagają przepłynąć przez sztormy i burze i rzeźbić ludzki portret, co robi na burze. Pisz do mnie, ja zrozumiem, mam wyrost z tej gleby i znam ludzkie boleści i ludzkie potrzeby. Co mam, tym się podzielę i chlebem, i słowem, i do piersi przytulę strudzoną twą głowę. Tylko na dom czysty nie rzucaj przekleństwa, bo nie tyle świętości, cierpienia i męstwa. Dziękuję bardzo i zapraszam Dominikę Radkowską. Zaprezentuje się w wierszu Moje miejsce. Przygotowuje się Milena Baumgart.
epilog, a przygotowują się świetlice wiejskie. Adam Mickiewicz, pan Tadeusz, epilog. Dziś dla nas w świecie nieproszonych gości, w całej przeszłości i w całej przyszłości. Jedna jest tylko kraina taka, w której jest trochę szczęścia dla Polaka. Kraina dziecinnych, on zawsze zostanie. Święty i czysty, jak pierwsze kochanie. Niezaburzony błędów przypomnieniem, niepodkopany nadziei złudzeniem, ani zmieniony wypadków strumieniem. Gdziem rzadko płakał, a nigdy nie skrzydał. Te kraje radbym myślami powitał. Kraje dzieciństwa, gdzie człowiek po świecie biegł jak po łące, a znał w kwiecie. Małe i piękne, jadowite rzucił. Ku pożytecznym oka nie odwrócił. Ten kraj szczęśliwy, ubogi, ciasny. Jak świat był Boży, tak on jest nasz własny. Jakże tak wszystko do nas należało, jak pełni wszystko, co nas otaczało. Od lipy, która koroną wspaniałą, całej wsi dzieciom użyczała cienia. Aż do każdego strumienia, kamienia. Jak każdy kątek ziemi był znajomy, aż po granicę, po sąsiadów domy. Dziękujemy. A teraz, drodzy Państwo, zaprezentują się nasi świetliczanie, świetlice wiejskie, serce w plecaku. A przygotowuje się Karolina Frączek.
długą, czarną kolumną, jako lawa błota nasypana iskrami magnetów, jak sępy, czarne choroby na śmierć prowadzą za sępy. Przeciw nim sterczy biała, wąska, zaostrzona, jak głaz wchodzący morze reduta Ordona. Dziękujemy. Karolinę Osowską zapraszamy na scenę. Wykona utwór Oblicze Ojczyzny, a przygotowuje się Sandra Szałkowska. Tadeusz Różewicz, Oblicze Ojczyzny. Ojczyzna to kraj dzieciństwa, miejsce urodzenia. To jest ta mała, najbliższa ojczyzna. Miasto, miasteczko, wieś, ulica, dom, podwórko, pierwsza miłość, lasy na horyzoncie, groby. W dzieciństwie poznaje się kwiaty, zboża, łąki, słowa, zwierzęta. Ojczyzna się śmieje. Na początku ojczyzna jest blisko, na wyciągnięcie ręki. Dopiero później rośnie, krwawi, boli. Dziękuję. Szanowni Państwo, Sandra Szałkowska zaśpiewa dla nas Hej Strzelcy, a przygotowuje się Dominik Sociński. Wykona utwór Mowa o wolności. A przygotuje się Wiktoria Szczecińska.